Kadokave aphanta adap keme akardom de ho don marli atum, lasi neli video masavet ta nanglangdun-iknon. Oh, Clarina. Jaipong vang de, jaipong bo nang vang. Jaipong vang. Jaipong apirthe dam longle pin lang, ne vangvekji ho. Nangchopo de, nangpo. Kedam longji le pineng ke neke. Mo he tepo damnang de. Lata jaipong abos lo, abos ni lo. Damlo te. Amuk son son pote. Kachinine abang avelo. Kli mesen bo pini. Oh, mesen. Bo mun bo kan mesen ni. Oh. Thangte abo akan kedo weta mesen. Ante abemar nangchepaklang noi, abemar nangpaklang tang. Iya, bemar. Ala, keso arup por he. Oh, sap bo nangchepaklang, lapu anchot bo. He kadum ho. Oh, thangte bo song ke. Matha nangne. Oh. Abemar. Mesen lo ta mu mut bo kan le mesen te mesen lo ke, se kachokli ke. Neli video enpon bom jo, se kaki nangdun chojun. Don ni kepachit to. Ronghang hem pen Rongphar hem lasi mesen video enpon chok jo. Non okjor pini kangthan lo jo ladak. Nelitum dak pen non hu Rongphar hem chetongdun ladak. Ha puke kurusar atum lo ma ok bor arat ke. Oh. Hemphu kurusar. Hemphu kuru. Hemphu kuru jo ladak. Kachetong lo bang sarmar atum. Lake. Penap aphan ne bipo ma lake ante? Oh, la kurusar aman lo. Oh, ante la, la ta lo kurusar aman lo. Oh. Pini aphan lo. Kurusar amthok aphan lo. Kurusar aman tangho lahai kebor ke. Ke sarangthok. Sarangthok aphan lo tangho jo. Don atum langtha. Te ok angthan loklok lo jo. Neli video masapso enpon phrui jo. Puke ne-iklo. Ok angthan lok le ne-ik atum ke. Ke ok lo puke kurusar lo. Anke mo kechoche atum aphan. Borpicheng. Kurusar. Chok. Chok. Ke karkli ke mesen hapo? Mesen. Oh, ta, ta, ta. Non tang-et lo. Dak pen neli kedam ko. Masapso video enpon chom lo. Oi, ne kako Rongphar hem chetong lang dei. Mo vang un te vangthupo. Vang un-elo nangli ke. Oi, ti lalo. Mo vang un te vangpo. Oke. Itum arong. Kiri Rongphar arong sorkari kam. Ehem hem arnam, ehem pu arnam. Oh, ketum ma burito. Kopi ahan ma he. Sarpimar ahan lo mani. Ini. La ne nengpi lo lata. Kesarnai lo. Ne neng aphurun ke, ne nengpi aphurun ke. Lahenlo akesarnai lo. Aklengsi lo. Si non choche aphrang chonghong prong lang jo kitun kedang lok la. Puke kontiri lo puke horali. Hor, koson lo pupo horhi. Horhi, horhi. Horhi lo. Anke puke tirim kangsek lo. Puke tirim kangsek lo jo. Puke risomar alangthe. Puke risomar alangthe. Anke puke. Lapu ke hor kebe. Hor kebe atum lo. Jo. Chelangle lo, lake mo nangtheklongpo nang. Mo theklongpo. Nang hem aphun along ta vang. Kolo ni mo ano pa. Nang to dak pen lo ma ni kevang? Pada pen lo kevang. Oh. Kacherapdun jo. Cherapdun nangpo. Kopi akan lo ni kevang ke? Jo, neli nopak riso li ok kangthan pen. Phiri thu mimi ong ri ong te. Ake pulote, nangpaklang pade. Ehem hem arnam, ehem hem arnam, ehem hem arnam, ehem pu arnam. Karbi arat angbong, nangphan kardom do-an, nangphan kekroi do-an. Karbi arat angbong, nangphan kardom do-an, nangphan kekroi do-an. Karjong pangtang kenang, karchi pangtang kenang. Keplang abor levan, kethek abor levan. Keplang kari aphan, kiri lumar peplang. Kethek kari aphan, kethek kiri pemang. Keplang kari aphan, kiri lumar peplang. Kethek kari aphan, kethek kiri pemang. A-ok apran aphan chethe pading tanang. O dei Hemphu Arnam, Pira Sinja Arnam. O dei Hemphu Arnam, Pira Sinja Arnam. Ehem hem Arnam, ehem hem Arnam, ehem hem Arnam, ehem pu Arnam. Pirthe monit angbong, kethek aphai ke-ong, lasi hutur nang-ong. Pirthe monit